Yo, what's up? It's Mr. Box. Mr. Box ini. Yes, it's Saturday. Sabado na liwat. Mapaso per adlaw yana. Pero igparahuway man liwat yana an adlaw kay Sabado Santo. Yes, diri angay magkinalakat. Siring pa it mga kalagsan, mapintas yana kon masasamaran. So, chill la kita. Ngan pamati la anay kita it mga sounds yana. Ngan para yana nga adlaw, chill la kita duro, waray masyado nga effort, love song kita, maaram naman kamo iton pag Saturdays. Kumusta ngay-an kamo dida? Sana okay la kamo dida, maupay it kabutang, inom kamo damo nga tubig, kay mapaso hin duro it panahon. So, yeah, let's go, diretso na kita ngadi it mga sounds. That first song yana is about ideal girl or daraga, hin nga aton artist, hi Ram Drake ngan hi Cans. It title hini, Daraga. Let's play this. Let's go! Yeah, Ram Drake and Kyle Donington. Hain ka na ba, akon kabubuwason, o Maria Clara, kay damo nayakan nga waray na daw yana sugad nga imo nga daraga, kumustura kay yana iba na akon sugad. Mapakain pa ba ako kay makuri mamiling hin bukad na mabato? Oo, damo man gud diri ko ikaw makit-an kay naiiba ka ha mga kababayin-an. Hain ka na ba, bukad nga makuri makit-an, di usayon nga tanan, di ko matan-aw kon diin tagin direksyon it akon kasingkasing nga maipadangat ha im paghigugma ko ikaw. Unta it makaupod ha pagdabot it adlaw. Lingaw it ak kalibutan kay paglaom, di na gud sugad ka matinaw kay ikaw iton nag-uusaan nga rason kon kay ano gihapon nag-uusaan niya ko magkakatapo ba kita hiton binabaktas nga dalan. Ubangi diri kay di ka tigawas gud nga daan nga nahimo ko na nga ha iba magpakiana, pero kay ano nga ha imo waray may nakilala kay simple, disente, intelihente. Siyempre, ngan ikaw an tipo nga haros di man la masabot. Kay kon aada ka na, di ka la napasabot. Tipikal, diri pag-abot ha pisikal, man gud istorya, kalabahan, panahon pa ni Rizal. O bangin, diri ko la ikaw makit-an kay naiiba ka ha mga kababayin-an. Hain ka na ba, bukad nga makuri makit-an, di usayon nga tanan, di ko matan-aw kon diin tagin direksyon it akon kasingkasing nga maipadangat ha im paghigugma ko ikaw. Unta it makaupod ha pagdabot it adlaw. Ada ba bituon nga magsusumat ha akon kon hain ka nga dapit nga pwede ko kadtuon. Kay kon sugad ka masirom, gud it dalan kawiton, kinahanglan nga an gugma pagtumanon. O Maria, abrihi na it bintana, pati na an portahan nga kasingkasing mo kanina pa ak naghihinulat ha imo ha sirong hiton kalangitan nga puno hin bituon. Kay oo, di ko gad kinahanglanon hin Reyna Elena nga maipaparada bis diin nga karsada ngan kukumustura, tipid pa hin tela bisan diri gad prinsesa, basta may delikadesa kay di ba sugad kumios gud daraga, di mo na makikita nga kagabihon it karsada. Oo, amo ada nga di ko gud ikaw makit-an kay naiiba ka ha mga kababayin-an. Hain ka na ba, bukad nga makuri makit-an, di usayon nga tanan, di ko matan-aw kon diin tagin direksyon it akon kasingkasing nga maipadangat ha im paghigugma ko ikaw. Unta it makaupod ha pagdabot it adlaw. Hain ka na ba, bukad nga makuri makit-an, di usayon nga tanan, di ko matan-aw kon diin tagin direksyon it akon kasingkasing nga maipadangat ha im paghigugma ko ikaw. Unta it makaupod ha pagdabot it adlaw. Yun, asya la tida. Sugad la anay it at vibe yana, kalmado la, walay masyado effort, chill la. Kay yana nga adlaw igpahuruway ini. You know, maaram na kamo, first day hit aton, you know, weekends. Adlaw para mag-relax kita. So, waray ta masyado nga hype, okay la, okay la kita, kalma la. Yana nga adlaw, waray masyado effort. Yes. Ngan it mga nagkikita hini nga video, ngan mga nabati ngay-an dida, Please, comment naman kamo dida ubos para mabaro kita kon hain naabot ini nga aton mga videos. Yes, man. Para mabaro liwat kami. Ngan, diretso na kita tat next music dayon para waray damo nga kuan. So, title hini, Matik. Matik, tikang ini from Gigi Mac, featuring The Lab. Tikang ini hira West Side, didi ha Tac City. Yo, let's play this. Let's go. You got a beauty I've been looking for. Unta na gabi aton pumabor. You already know, yeah. You already know that. Baby, pwede ba ako sumapit? Ngan aton mga labi sabitan na igdikit. You already know, sanglit ayaw na akong pagalang. Susuliton tan duha, tubtob na magsarang. Baby, pwede ba ako sumapit? Ngan aton mga labi sabitan na igdikit. You already know, sanglit ayaw na akong pagalang. Susuliton tan duha, tubtob na magsarang. Akon na narot nga imo dara, bagat gusto ko nahurong ka. O kung pwede ba na ako na la, buhok mo lugi kay bubot kunta. Pwede kaya bang baliktaron ta, rabutin na la akong gigil ka na. Hasta tumirikit mga mata, natutulala, bagat di malangan, natabo na. Urog kalipay it mga dara, asya karasat nadadama. Pwede pa bit, luro lamit, mas mahingaling, nawara sa bin. Mas mahingain, o pumakain, iti mo kuring, nakakapraning. Mas mahingain, o pumakain, iti mo kuring, Baby, pwede ba ako sumapit? Ngan aton mga labi sabitan na igdikit. You already know, sanglit ayaw na akong pagalang. Susuliton tan duha, tubtob na magsarang. Baby, pwede ba ako sumapit? Ngan aton mga labi sabitan na igdikit. You already know, sanglit ayaw na akong pagalang. Susuliton tan duha, tubtob na magsarang. Pasensya kon kay ano ako sugad, kon di ko mapugngan it akon ugat. Ngan ikaw it rason ngan ikaw it baton kon kay ano nga pirmi ako malipayon. Kusog tim karisma it akon kaluyahan. Pwede ba kita nga duha kalayuan? An ato para di ka na hagkuton. Ha kada nga mauran panahon, ikaw an babae nga iba nga klase. Unta matagan higayon ipabati. Ini nga surat an lamat magulat. Gusto ko ikaw asya unta magsumat. Ayaw paglakat, pwede ba sumapit ngan matistingan mo kon ano kakarit? Waray na iba, ikaw la pipilion, ha imo gud la waray nalilingion. Baby, pwede ba ako sumapit? Ngan aton mga labi sabitan na igdikit. You already know, sanglit ayaw na akong pagalang. Susuliton tan duha, tubtob na magsarang. Baby, pwede ba ako sumapit? Ngan aton mga labi sabitan na igdikit. You already know, sanglit ayaw na akong pagalang. Susuliton tan duha, tubtob na magsarang. I just wanna let you know that gusto ko ikaw, let me show ya. Bis makatilaw ka, mapaagi daw, bisan mapiraw na, I won't let you go, kutob magin sauna. Kapasud ha room, bis nakauna, ito na sigin pipi, nakalayo mo, iya ko, you know that's crazy. Sanglit ay nakapausa, nasusugad ako lately, kay ikaw iton rason nga bumuotan ni McGrady. Ngan di ko na madi-deny, even if I try to hide this feeling deep inside. Kabay aminon that I like you, bisan di ka mag-reply. 'Cause every time I see you smile, the way you look into my eyes, pagkakashoot, you get me high. That's why I need you in my life. Yeah, labi na di mo vibe, yeah, it makes me feel alive, baby, naiiba rin sa, yeah. Adi na ha internet, nagtipo a babaye. Halika, yan, no, pa malingi ha iba, ba, ba, yeah. Baby, pwede ba ako sumapit? Ngan aton mga labi sabitan na igdikit. You already know, sanglit ayaw na akong pagalang. Susuliton tan duha, tubtob na magsarang. Baby, pwede ba ako sumapit? Ngan aton mga labi sabitan na igdikit. You already know, sanglit ayaw na akong pagalang. Susuliton tan duha, tubtob na magsarang. Yon, di ba? And that's it for today. Simple la kita yana nga adlaw, walang masyadong hassle, chill la kita. Ngan, balik nga ako kita for today. Salamat nga ha pagpa-shoutout, shoutout sini nga tanan nga mga nakasubaybay, naka-follow, nagsi-share, nga nasuporta ha aton. Salamat hin damo ha iyo. Ngan it mga business nga gusto mag-promote it ira mga business, just send us a message para mabaton namon it iyo mga pakiana. And as usual, pakita ta it mga shoutouts, shoutouts dida ha Assessor's Office, LGU Guiuan, especially kanda Ma'am Lolita, ha Snacky, ha Pavirhot Viral, kan Sir Pon, Sir Kinchang, mga bag-o nat nga mga subscribers, salamat ha iyo. Ha Mojito Girls, kan Sharonel, Vivian, Badet, ngan Mericor, mga taga North, mga taga South, mga artists sa West Side, Tac City, California, whole Leyte, mga artists it East Side, G-Town, Catba, Borongan, bug-os nga Samar, ngan mga new artist nga uprising yana. Mga tawo outside Region 8, mga adto abroad, Middle East, sa Europe, ha US. Shoutout sa iyo nga tanan, hope you're doing fine. Mga tawo nga adto ha harayo, mga paragdagat, mga delivery guys, drivers, mga ta bukid, shoutouts gihap ha iyo nga tanan. And special shoutout sa WAD, ha Mama Uklan, The Mob, Kinagits Channel, an mga taga-isla, and mga towns in between Tac City and G-Town, nga mga lugar dida ha Leyte Province, Southern Leyte, Biliran Province, Eastern Samar, Western Samar, Northern Samar, ngan Samar Central. Nga tanan nga agian hin nga video, salamat ha iyo nga tanan. Ngan, especially salamat at mga sponsors sa Mabi Airsoft, Dope Mama Apparel, The Shack Pet House, G-Town Skate Shop, RMG Hardware, ngan nga tanan nga nakakabati ngan agian hini. Salamat hin damo ha iyo nga tanan. Let's keep sharing the vibe la para dumamo pa kita kay aton ini. Ngan salamat ha iyo, buwas liwat kita. Same la gihap, didi Experiment Production. Aton ini.